Balwa bala ra·a, ga·sua. Ga·sua, dakpile ga·sua mo. Da·alde chinga ia Sakalajung mo, ia chinga Dariboko chinga program ge·sa program ong·emang matchotani ja·mano chinga ia Sakalajung mo, dikdiksa chinga neng·takna rest ka·na chinga re·baa. Chinga. Aro a·gilsako donggipa pilakan Isolnin ong·a. Amen. Ia gimiknan anga Isolko mitela. Bilongen Garos rasong gnang be·en dakgipa biaprangko Isol Garosna patiaha. Bilongen ga·sua. Aiao inmanpila mo Isolni dakgimin indakgipa ong·telaigipa biaprangna. On the top of the mountain. Finally. Chinga ia Daribokgre Chugipa a·briona dobaha aro a·bri gimikko nikwatna gita man·a aro iano ian dake taria donga Chugipa a·brio aro ia Saliramchipaka iano chi tank donga, bilongen sile taria. Songni nokni mande gimikna ia chian supply ka·enga. Bilongen chi available ong·a. Uamang chiko jakkale niomangba bon·ningjaenga. Namen song area-rang chongenchimba biaprang sila, komilarang nangkario re·bagenchimode, komila minkario re·bagenchimode, namen silbegipa biap ine nikna man·gen. An·senggipa biap ong·a. Aro ian Isolni ong·atgimin biaprang ong·a. A·chik a·song, Oragitok area, Daribokgre song area ong·a. Aro ia dal·gipa manderang re·baenga ia biapkona kusi ong·e aro ia biapko nigamtoe chinga roenga. A·gilsak aro a·gilsako donggipa pilakan Isolnin ong·a. Amen. Ia gimiknan anga Isolko mitela. Uandake ia surirangna aro mikkarangna salrang Isol an·tangni rasong mesokega. Na·aba maikoba agangenma, madam? Angaba ia ong·atgimin aiao inmanpilgipa Isolni jakrangna mitelna gita namnika. Acha, praise the Lord. Ia Saliram chibakani biaprang namen an·senga. Ua aram donganigimin nikatjaenga. Aramrang iano bon·changgijan bale dongaenga. Ia biaprang namen an·senga. Aro chinga ia biapko nina Tura area-ni local church ministry re·baaha, namen mande bang·a. Dingtang dingtang biapchi re·e nienga. Chinga iano sakbri sakbonga re·baaha. Aro ia biapan chugipa biap ong·a. Aro ian area gimikko nikwatgipa biap ong·a. Unigimin iarangna chinga Isolko mitela, ian aiao·manpile chinga Isolni dal·aniko iano chinga ring·mitela, worship ka·aha. Da·alde chinga Daribokosa bilongen an·senga, bilongen chinga enjoy ka·enga. Enjoy, enjoy, enjoy. Keming chinga gari ge·chingrang ong·rakaha. Sak 60, 70-rang gita ong·genkon mande. Bilongen an·sengtokenga, photo ka·tokenga. Dikdiksa chinga uno worship ka·aha. Worship ka·ani ja·mano chinga dingtangtangon bijak chinga song·e ra·ba, song·e ra·baemna ia biapon chinga cha·aha. Cha·emna da·ode chinga photo session-na ia kosakona chinga do·ba bilongen an·sengenga. Iarang bilongen photo gisik nange ka·enga. Re·bachimai boane. Re·angjok, bye bye. Daribok. Gari re·bachangaia. Drone-oni ka·atenga bang·aba. Neng·e neng·e. Ai. Oh. Oh. Neng·jok. Motor a·ba. Bye bye. Bye bye. Da·o joljol chinga ian Sakal A·duma. Sakal A·dumako nigen chinga da·o. Joljol re·angenga. Dakpile ga·sua ia. Ga·sua ma·sua ia. Ga·sua. Dakpile ga·sua mo. Da·alde chinga ia Sakal A·dumao, ia chinga Dariboko chinga program ge·sa program ong·emang matchotani ja·mano chinga ia Sakal A·dumao dikdiksa chinga neng·takna rest ka·na chinga re·baa, bilongen fresh ong·a mind-rang. Biapko nikemna. Mo? Janggi tangao da·osa nikchenga. Janggi tangao anga an·tang bilongen dakgipa biaprangko da·osa nikchenga. Dakpile ga·sua ia biap. Drone-chin. Dakpile ga·sua mo biap. Dakpile ga·sua. Da·o back camera-chi mesokatgen. Ga·sua, ga·sua, Simrak? Mo dakpile, mind-rang dakpile depression ong·e re·bagenchim ong·oba bilongen iano re·baode, bilongen mind-rang fresh ong·aigenkon anga chanchia. Ia noka chikara. Dakpile ga·suaro. Bilongen an·senga mo. Maigenkon. Bilongen ga·sua, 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 iwa nokachik. Re·angtokenga. Iwa dakpile nikwata. Ia giljani me·aparang, ia pamongrang. Chinga. Da·o next time-o visit ka·taina chanchinga plan ka·enga. Pamongrang. Salen ong·ako an so salary dine binpo bang·ako iban. Mairokom biap. Dakpra an·sengamo. Bilongen bilongen an·seng. Oe. Oe, bilongen mitela. Ga·so. Patiaha oe. Oe, bilongen. Bilongen Garos rasong gnang be dakgipa biaprangko Isol Garosna patiaha. Bilongen ga·sua. Aiao inmanpilamo Isolni dakgimin indakgipa ong·telaigipa biaprangna. Aiao inmana. Re·bakon re·ba, re·bakon re·ba ka·enga. Dakgipa ga·su man·chaknamo? Ga·su, ga·su. Ya. Sa bye bye, benga nina. Ia modelrang. Balwara. Dakpri balwa balara ya. Ga·sua. Kita main ha. Chinga adita rojok. Oh.